avait des taureaux sur la feuille. Je suis sûre. De l'autre côté, je me dis, je suis pas mal. Ça me rend fière. Ça me rend fière. C'est une espèce de jouer avec moi. Tibère Flavien, lassé de la grande ville et des embouteillages de conflits psychiques résonnant dans ses cavités cérébrales, décida de venir s'établir à la campagne. Il reprit possession de l'ancienne demeure familiale, œuvre d'un architecte quelque peu fantaisiste. Tibère emménagea son cabinet dans le grenier, au milieu d'un fatras d'objets oubliés. Alors commença le défilé des patients sur le petit lit vert. Tibère, muet, écoutait. Et donc la journée a commencé comme ça. Enfin, après il y avait l'apéritif, elle a été détestable avec tout le monde. Et on était devenus de vrais copains, quoi. J'avais les yeux qui étaient collés, mais... comme si j'avais des chapes sur les yeux, quoi, une chape de plomb. Mais peu à peu, il ne perçut plus que le frôlement des corps sur le satin. Ces corps abandonnés à la quotidienne passion vitale lançait un appel. Les mots « eux » s'étaient perdus. Tibère s'est forgé quelques certitudes, qu'il cultive avec la même vigueur que Clélia ses choux-fleurs. Clélia, c'est sa vieille servante à la peau écorce de noyer. Dans l'immobilité et les murmures, Tibère pacifiait les tourments d'une vie vécue. Avec lenteur mais assiduité, il entreprit d'orner sa petite chambre de ses natures mortes hésitantes. Lorsque Tibère contemple Clélia, ce n'est pas une femme qu'il voit, mais une plante flétrie qui aurait oublié de se figer dans une éternité de silence. Il consacre désormais ses affections et ses gisements de tendresse aux végétaux. Il adore les courges, imposantes par leur masse et leur forme biscornue. Les couleurs et les formes des cucurbitacées se meuvent sous ses yeux.
Bonjour. C'était trop malheur. J'avais peur. Il y avait des crevasses partout. Et puis alors, il y avait ces espèces de bulldozers qui arrivaient vers moi. Tibère ne croit plus en l'homme. La conscience de Tibère ronronne, paisible. Elle contemple l'âme des courges. La terre est meuble. Le jardin vit. Un rêve avant le jour, il faut qu'il sache.